Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada berdoa sendiri. Ya, hormat dewan di apa ya? Siseng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya mengajak kembali senantiasa memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena pada malam hari ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa kesehatan, kekuatan, pertolongan, bahkan hidayah sekalipun, sehingga kita bersama-sama hadir di tempat ini dalam rangka menghadiri peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kehadiran kita semua senantiasa bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan taslim senantiasa kita sampaikan kepada seorang tokoh, seorang pemimpin, baik kawan maupun lawan telah mengakuinya. Seandainya hadir di tengah-tengah kita pada saat ini, di mana ekonomi tidak menentu, hukum kurang terarah, pemimpin kurang dipercaya, perpolitikan semakin seru, pembunuhan terjadi di mana-mana, maka semua ini bisa terselesaikan dengan baik. Tidak lain yang dimaksudkan adalah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah seorang ulama yang bernama Imam Al-Yafi'i dinukilkan di dalam sebuah kitab yang bernama I'anatut Talibin. Narampe ri lalenna iyaro kitta, makkeda nigi-nigi tau paddeppungeng tau ega. Pada-padanna ri lalenna iye onrongnge, panitia mengumpulkan banyak orang di tempat ini untuk mengkalingai sejarahna maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Rigau engkana tiwi anre-anre, pada-padanna tello, burasa, Indomie, bahkan air. Makkedai lalenna iyaro kitta'e, iyaro to engkae mappaddeppungeng tau ega, ripatokkongngi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala sibawa tau saleh nennia ripatamani ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua termasuk yang disebutkan oleh Imam Al-Yafi'i tersebut. Tentu pertanyaannya kemudian adalah, magi saba'na iya matu tau ripatokkongngi sibawa tau saleh nennia ripatama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala? Nasaba engka seddi tanra pappujinna lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nasaba bennengnge tania pappujitta lao ri Nabitta, bennengnge tania pappujitta lao ri surona Puang Allah Ta'ala, boleh jadi de'to hadere ri lalenna iye onrongnge, nasaba siaga egana jama-jama, risalai jama-jamatta. Natollo maddeppungeng ri lalenna onrongnge karena kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dengan demikian, makkedani Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Hadis ini diriwayatkan oleh At-Tirmizi. Ada sebahagian pakar hadis mengatakan bahwa hadisnya ini adalah dhaif, tetapi kita tidak menyoalkan apakah itu lemah atau sahih, tetapi ini memberikan dorongan kita untuk selalu mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro saba'na engka seddi Arab Badawi. Jadi, ko makkeda tauwe riolo ri laleng kita Arab Badawi, berarti seddi Arab pole ri pedesaan, ri kampongnge. Lao magala ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Natanai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dan itu pertanyaannya sangat singkat. Aga pakkutanana, "Mata sa'ah?" Uppanna kiame lino? Tanggala siaga na kiame lino? Taung siaga na kiame lino? Iyana pakkutanana Arab engkae pole ri pedesangnge lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna makkedai Nabitta, "Manekka iyaro pakkutanana esso kiame? Manekka esso kiame pakkutanana?" Gangkanna makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ko esso kiame pakkutana, madza a'dadta?" Aga mupassadiangengngi alemu namakkutanangngi ero esso kiame? Makessing niga sempajammu? Makkedai iyewe Arab-e pole ri kampongnge, pedesangnge, "Ya surona Puang Allah Ta'ala, iyaro sempajakku magai tassiseng-siseng upegau mappettu-pettu. Tewa sempajang lima wettu, tapi massempajang pettu-pettu. Iyarega massempajakka, massempajang teba wettu." Yang kedua, maega puasaku. Surona Puang Allah Ta'ala, iyaro puasaku ku uleng Ramalangnge wapparengi pegau'i. Ko mappuasaka, iyanaritu pammulanna, tengngana, gangka cappu, terakhir. Jadi tellu bawang puasaku, surona Puang Allah Ta'ala. Mo iyaro mega toni. Magi pale makkutanangngi, iyanaritu esso kiame. Gangkanna magi iyaro amalakmu, amala laingnge. Makkeda, "E surona Puang Allah Ta'ala, iyaro amala engka upegau, sitongeng-tongenna de gaga sukku. Iyakiya engkami seddi, e surona Puang Allah Ta'ala, makkeda wakkutanangnge esso kiame, nasaba iya maladdekka mappuji lao ri idi, e surona Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi to pojika, iyanatu engkaka sibawa tama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Kutanaiki, Bu, lao maneng mupi tama suruga? Mattonga-tonga kai? Mattonga-tonga. Apa siagani maulu uhadiri, depa gaga cau ruai. De topa gaga cau egi mattunre hadere. Namaura de mega to, tapi icau tebbe itu mattunre. Utanai pe idi mattunre, melo kita suruga? Tongeng. Magampang mattunre ko tama suruga. Asal mupigau iye idi mattunre, insya Allah tama ri lalenna suruga. Pegi-pegi baba pintu maelo bola. Nomoro seddi, idza shallat khamsaha, narekko iyaro makkunrai massempajang lima wettu. Biasa menang mungkin massempajang lima wettu? Biasa. Jadi narekko engka iyaro makkunrai napegau'i sempajang lima wettue, wa shamat syahraha, napuasanni uleng Ramalang, wa hafizat farjaha, nalitutuini kehormatannya, wa ata'at zaujaha, nennia naturusi lakkainna. Jadi, iyaro idi makkunrai wedding jadi ko sempajang lima wettu, alhamdulillah, syukuruki maraja. Puasata, alhamdulillah, bukan hanya salat wajib, puasa wajib, tetapi termasuk puasa sunnah Senin Kamis, hampir kita tidak pernah absen alfa melaksanakan puasa tersebut. Kemudian, ri alkuti kehormatata, tetapi boleh jadi ada di antara kita, wa ata'at zaujaha, iyanaritu naturusiwi perintahna lakkainna. Iyana kaminang marejjing. Pabbiasa ini mappangewang. Tapi taniami tu bawang idi urane melo iturusi. Namo tu makkunraie lo mato tu engkalinga adanna. Pabbiasa kita iyaro ko nasihat perkawinan ri engkalinga, makkunrai tuttu ripanrasai. Makkunrai tuttu ni, ataat, ataat. Tapi sebenarnya lakkaie mega to de lo maturung ko bene. Tetapi perlu dipahami ini makkunraie. Makkeda iyaro kewajibatta idi makkunraie di dalam sebuah buku dua rupa mo bali pigau. Uppanna iyewe ipegau'ni denre iyewe eppae nainappa kita taat kepada suami, makkeda dua bawang. Nomor seddi, iyanaritu tugasta, kewajibatta makkunraie mattampu. Mattampuki, jadi dia tu mattampu. Makkotoparo, iyero biasa pattampuki tauwe wajib tu. Nomor dua, iyanatu memang. Jadi iyaro makkunrai kewajibanna, purani mattampu, pura toni memmana, leppe'ni. Sininna iyaro laingnge tugasna maneng orane. Iyaro mappasusue tugasna tu urane. Makkeda degaga anukku. Sappako? Sappako degaga. Tapi ini urane aja ka sappa kasille bedeta. Sappaki. Jadi selain daripada dua ini termasuk kewajiban urane. Misalnya, iyaro oroane, aga iyaro alena masessa. Alena mannasu. Pole ko pasae mabbalanca, alena paraki bale. Mannaja tu urane. Jadi ko lisuki matu idi makkunrai matu ko bolata, berhentini masessa. Makkeda abala tu. Makkeda de, iye tugasna. Jadi massessa, mannasu, mapparaka bale. Pokoknya iya manenna selain daripada dua tugas, itu semua adalah kewajiban daripada laki-laki. Umappake tu, wah, ressa tu. Maressa tongeng idi urane. Maressa. Jadi, iyana naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ko mulleni iko naseng makkunrai, jadi pegau'i iyae, makkeda Nabitta, "Udkhulul jannah min ayyi babin ma syi'ti." Uttamana ri lalenna suruga, mega baba, mega pintu, iyanaritu mucinnai. Bebas to, loko pole pintu, pole maniang, pole manorang, pole orai, pole alau, silakan. Masuk dengan persyaratan yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta sallallahu alaihi wasallam, berdasarkan ayat engkae ubacana i denre, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Iyaro Nabitta riutusu ri lebo'na iye tanae, maeloi riakkacueri. Mau dijadikan teladan, mau dicontoh uswatun hasanah. Iyekiya, de'to tunna iya manenna anu engkae napegau Nabitta, wajib maneng riakkacueri. Pa engka to makkukkue loi persis aga napegau Nabitta. Pada-padanna majjanggo. Dapa-dapa ki ko majjanggo. Tenni diwasu. Kira majjanggo. Pa itu janggo tellu rupa. Engka janggo sunnah Nabi. Engka janggo aksesoris. Engka to janggo teroris. Tapi iyaro makessingnge, de' bisa pasilaingengngi iya, de' bisa makkeda iya tegana. Tetapi janggoe engka makkeda sunnah, engka to makkeda wajib. Tetapi loki majjanggo silakan, dapat pahala, de' to male majjanggo, de' to namarigaga. Apa iya pura ucoba-coba loppo tu janggokku, nacairka biniku. Aja na majjanggo. Makkeda tak maga memang naseng. Apalagi ko pura dikellu siminggu, makanya kasi anrasa-rasaki, nakakkaki janggo. Jangan. Loki majanggo de gaga masalah. Janggo pahala memang, memang sunnah Nabi. Sunnah Nabi. Tapi coba-coba paloroi janggoku, de naloccokko. Siaga bawang to 17, 17 Agustus. Makkada kalah, de nangka. Jadi iyana hadirin yang berbahagia. Engka toi iyana pangkaukenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu wajib iri Nabitta, iyakiya sunna iri umma'na. Wajib iri Nabitta, tapi sunna iri umma'na. Aga naseng Nabitta, "Salatsun hunna alayya faraidun wa hunna lakum tatawwu'un." Engka tellu gau wajib ri iya ri Nabitta, nennia tellu itu gau sunna iri umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nomor seddi, al-witru, sempajang witri. Jadi, iyatu sempajang witri e, sunna i ri sesena umma'na, wajib i ri sesena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi narekko ripapaole, iyana appalanna angke'na de bangsa tanre. Kapan dilaksanakan salat witir? Maddupa-rupang engkana makkeda bulan Ramalangi ko puraki mattarawe. Iyakiya iyaro sempajang witri e, idi biasa papolei narekko to pura namassempajang issa, de'na magaga ripapole iyaro sempajang witri e minimal satu rakaat. Iniakan usalli sunnatal witri rak'atan lillahi ta'ala. Wakkatta massempajang witri sirakaat karena Puang Allah Ta'ala. Wedding mato dua rakang tambah seddi pada sempajang mangaribie. Biasa to iruntu iyaro sempajang witri e tellung rakang sitola-tola. De gaga tahiyana kecuali tahiyat terakhir. Jadi masalah-masalah seperti ini tidak perlu kita pertentangkan, perdebatkan, malah justru meningkat menjadi pertengkaran. Pak, biasa iyaro tena sipangewangi. Nah, sebenarnya ke sempajang witri dua rakang nappa tambah seddi. Iyaro sempajang witri e naseng sirakang aja dan yang paling wajar. Bego nih. Pak, iyaro sebenarnya narekko uleng Ramalang. Iyaro sempajang witri tellung rakang e. Iyaro pasanganna sempajang tarawih patang rakang langsung. Patang rakang langsung. Jadi, ko massempajang tarawih te patang rakang, maka dua kata massempajang tarawih patang rakang. Karena Puang Allah Ta'ala, iyaro sitongeng-tongenna aro rakaat, tapi masing-masing empat, empat, maka pasangannya adalah salat witirnya tiga rakaat langsung. Tetapi sekali lagi, aja na to sipangewa tentang hal itu. Karena semuanya itu dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, salatul duha, sempajang duha. Jadi, iya sempajang duha e, wajib ri sesena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sunnah ri sesena umma'na. Jadi, iyewe sitengah-tengahna sempajang duha e, kaminang makessing ripigau. Degaga de'na sicocok sempajang duha. Pagawe, kepala sikola, de'na bangsa kessing iyewe sempajang sicocok wettunna. Apalagi idi pappasae padangkangnge lebbi ni kessinna. Nasaba idi matoro ri wettue. Idi makessing. Apalagi paddare'e. Apalagi pakkajae, pattasi'e, degaga de'na sicocok. Idi gare kessinna narekko mello doangki, e Puang, narekko engki dalle'ku ri langie paturungekka Puang. Narekko engki dalle'ku ri tanae passurekka Puang. Narekko engki dalle'ku mabela tapacawekka Puang. Idi gare kessinna parellu doanna iyaro sempajang duha. Tapi iya idi we ressa namanya itu. Apalagi tu wettu-wettu mappakkui. Degaga wassele menre, ase marakko maneng. Bue, degaga melo jaji, saatnya kita harus melaksanakan salat duha. Ilo ri Puang Allah Ta'ala. Apa ko de'na makessing bosie pole ri ase, de'na makessing cokkole taneng-tanengnge pole ri awa. Cakkarudduki ini pasti terang. Cakkarudduki degaga melli. Mappammula ele lettu loro, loro lettu arawe, de'mana gaga leppang-leppang makkutana, mage degaga jaji taneng-taneng. Maka sekali lagi, saatnya kita harus selalu bermohon kepada Allah lewat dengan salat duha. Aga pi naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, wajib ri Nabitta, iyakiya sunnah ri umma'na, iyanatu sempajang tahajud. Jadi, iyaro sempajang tahajud e memang marejjing to ripapole. Nasaba puraki matinro. Dan itu yang paling afdal, kira-kira jam 1 menjelang subuh kita laksanakan. Nasaba iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala, yakkeppa iyaro Puang Allah Ta'ala turungi pole ri langie, iyanatu sekitar jam-jam waktu tahajud. Tetapi perlu dipahami bahwa yang dimaksud Allah turun dari atas ialah rahmatnya diturunkan kepada hambanya. Tania Puang Allah Ta'ala no, berarti ko Puang Allah Ta'ala no, berarti iyaro Puang Allah Ta'ala sipada-pada sibawa sewa-sewa. Na mustahil Puang Allah Ta'ala pada-pada anu ripancajinna. Laisa kamitslihi syai'un. Koni parellu kasi paddoangetta. Engka anakta massikola, engka jama-jamatta, engka hajjatta, engka kebutuhatta, ada keperluan kita, maka angkatlah kedua belah tangan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ripasuju i rupatta lao ri yawa, mellau ri Puang Allah Ta'ala, aja tellau ri padatta rupa tau. Nasaba nigi-nigi tau simata mellau ri padanna rupa tau, itu nanti dia akan kecewa. Jadi, ko ki Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, "Wala takun aisyan lil khalqi fa innahum laisa fi aidi syai'a, tafirru ila Allah, wa dum ala tahajjudi, fa innan nasra ma'a qiyamil lail." Makkeda Nabitta, aja mellau lao ri padammu rupa tau. Manengka ko padammu rupa tau melo-melo? Iyaro padatta rupa tau, pada-pada muaki, dia punya kekurangan, kita juga punya kekurangan. Manengka ko padatta rupa tau melo? Tetapi tafirru ilallah, lari ko maddeppe lao ri Puang. Arengngerakko lao ri Puangmu. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala macai narekko engka atanna ri lalenna tassesso siwennie, de naakka limanna napasuju rupanna mellau lao ri alena. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala mempunyai nama Al-Asmaul Husna, 99 nama. Iya manenna iyaro asenna Puang Allah Ta'ala wedding maneng naletai riola untuk mellau lao ri alena. Salah satu di antaranya sifat Asmaul Husna adalah Al-Ghani, iyanaritu Allah Maha Kaya. Itu kare ko ki padatta rupa tau mellau. Mau pejje-pejje ciceki mellau ya. Macam-macam mau gitu. Ko wekka dua, maka dikasih. Nagenna na wekka tellu, ko de nappuru rupanna lakke'na mappuru. Iya, ko ki padatta rupa tau. Tapi ko ki Puang Allah Ta'ala mellau, lari ki maddeppe lao ri Puang Allah Ta'ala, ingngerangi Puang Allah Ta'ala, insya Allah, iyaro Puangnge nengngerang tokki. Fadhkuruni adzkurkum, ingngerakka, uwingngerang tokko. Iya, ko makko ke wettu caleg. Wettu caleg. Jadi ko iya ti mengngerangi iki. Iya to, orang ingngerang. Maka nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Fadhkuruni adzkurkum." Engngerakka, uwingngerang tokko. Eko engka iyaro misalnya, bangungi laletta, napakessingi lorotta, apalagi ke ampallona, tapi ke iso'na, mengngerang-ngerang, ngerang-ngerang tu. Nasaba de caui. Allah. Anak tu de caui. Ya, ini maksudnya tafirru ilallah. Lari ki maddeppe lao ri Allah Ta'ala. Nasaba nigi-nigi tau maddeppe lao ri puanna sijakka, iyaro puangnge maddeppe lao ri atanna sisikku. Nigi-nigi atanna Puang Allah Ta'ala maddeppe lao ri puanna sisikku, iyaro puangnge maddeppe lao ri atanna sireppa. Nigi-nigi atanna Puang Allah Ta'ala cende-cende, lari-lari kecil mendekat kepada Tuhannya, maka Tuhan itu lari kencang mendekat kepada hambanya. Iyana parellu. Narekko to moto sempajang tahajud, elloki ri Puang Allah. Magai fa innan nasra ma'a qiyam. Tapi ri wadum ala tahajudi, pannennungi sempajang tahajud, magi naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, fa innan nasra ma'a qiyamil lail. Karena majeppunna pattulunna Puang Allah Ta'ala sibawa tongke pannennungi sempajang tahajudna, apalagi sempajang lima wettunna. Terus kessinna narekko timaku. Jadi gara-gara kita massempajang, puraki sujud, kemudian kita duduk di antara dua sujud. Sebenarnya kalau kita, sebenarnya iyaro paddoangeng-paddoangeng engka ribaca sibawa madeceng, dianalisa sibawa madeceng, itu juga membuat kita khusyuk untuk melaksanakan perintah Allah dalam hal ini salat. Ketika puraki sujud, tudang, kan melo doaki, engka arua parellau lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada delapan permohonan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Yekko maelo irennu-rennu pabbettuanna iyaro sebenarnya, ipakessingiwi iyaro bettuang engkae natampu iyaro paddoangengnge. Inilah sebenarnya yang mengantarkan kita untuk lebih dekat, lebih khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika kita bermohon kepada-Nya. Rabbighfirli, e Puang, addampengaka. Warhamni, tamaseika. Wajburni, sampongaka kekuranganku. Bahkan biasa maneki, engka kekurangatta, tasampongaka, Puang. Warzuqni, e Puang, pakedallekika. Wahdini, e jellokaka laleng patuju. Wa'afini, e tafajjappaka, Puang. Wa'fu anni, nennia taddampengaka, Puang. Iti kessinna makna-makna yang terkandung di dalam salat itu ketika kita bermunajat, bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya naseng Nabitta, wajib ri sesena Nabitta, iyakiya sunna'i ri umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu gara-gara kita massempajang, puraki sujud, kemudian kita duduk di antara dua sujud. Sebenarnya kalau kita, sebenarnya iya paddoangeng-paddoangeng engka ribaca sibawa madeceng, dianalisa sibawa madeceng, itu juga membuat kita khusyuk untuk melaksanakan perintah Allah dalam hal ini salat. Ketika ko puraki sujud atau tudang, kami lo doaki, engka arua parellau lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada delapan permohonan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbighfirli, warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Yekko maelo irennu-rennu pabbettuanna iyaro sebenarnya, ipakessingiwi iyaro bettuang engkae natampu iyaro paddoangengnge. Inilah sebenarnya yang mengantarkan kita untuk lebih dekat, lebih khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika kita bermohon kepada-Nya. Rabbighfirli, e Puang, addampengaka. Warhamni, tamaseika. Wajburni, sampongaka kekuranganku. Bahkan biasa maneki, engka kekurangatta, tasampongaka, Puang. Warzuqni, e Puang, pakedallekika. Wahdini, e jellokaka laleng patuju. Wa'afini, e tafajjappaka, Puang. Wa'fu anni, nennia taddampengaka, Puang. Iti kessinna makna-makna yang terkandung di dalam salat itu ketika kita bermunajat, bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya naseng Nabitta, wajib ri sesena Nabitta, iyakiya sunna'i ri umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi, de' tentu na iya manenna anu napegau'i Nabitta, baik mani yang kecil de', engka to wajib, engka to sunnah. Iyakiya engka to khusus ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. De'gaga wedding pegau'i sangadinna Nabitta. Na nigi-nigi pegau'i, berarti itu sudah melanggar ketentuan yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga iyaro? Iyanaritu mabbeneki lebbi pole ri eppae. Jadi khusus Nabitta iya. Jadi de'na weddikki mabbene lebbi eppa. Berarti lima lo yaseng. Iyaro hanya diperuntukkan kepada Rasulullah. Nigi-nigi umma'na Nabitta mabbene lima lo yaseng, berarti harangi napegau iyaro jama-jamang engkae biasa nahalalakan Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda ko eppa, Ustaz, ko eppa, nggak bisa. Dua, tellu, eppa. Tapi biasa ka makkeda, ajana na eppa mo, dua aja tona seddi na. Pa namo iyaro seddi de' telle pakkurai. Pa mega terus urane kua. Pegenne umuruna, biasa urane, pa iya, urane tokka. Kemudian iyaro bene ko makkunrai. Iyaro mita urane biasa ko macoccoi, biasa mompo lesu puber. Iyaro urane ro mita. Ko macoccoi, wa tilo mabbene. Kecil lo mabbene, na mutung de' le fete. Iya terus mita. Ya, mulai. Nabitta iyewe. Aja na kasi mo seddi bawang. Ennengngi pulona 70 aja na sipammase-maseni sibawa beneta. Sipammase-maseki, sirenre-renreni lokka masigi e, siparengngerangi oto ni massempajang, meto lokka masigi e. Aja na iyaro yurusu, melo pangenda dua aja na kasi seddi. Nasaba narekko to macoa sitongeng-tongenna, apa iya urasakanni. Umurukku 50 ni asera. Yekko umuru-umuru makkuai degaga. Ceddi lobe, ceddi makkoro, ceddi makkuru. Degaga. Dewa kumpul. Jadi bettuanna aja. Jadi iya, Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya pangkaukenna de' gaga wedding. Contoh, iyanaritu menikahi perempuan lima ke atas. Ini hanya diperuntukkan khusus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi mega tau naseng de' wedding mo dua tellu iya. Tetapi yang lain de' na contoh Nabitta. Kacaba kare mita Nabitta. Wettunna malolo 25 taung umuru'na, iyaro makkunrai napabene to macua, 40 taung. Wettunna macua, makkunrai malolo, namo bene. Pertanyaanna, lo moki idi makkoro? Kalau itu biasa macceri Nabitta. Degaga melo macceri, ipo bawami. Tapi degaga melo macceri. Jadi, iya, si Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya pangkaukenna, engka wedding rifegau, engka to de' nawedding rifegau, engka to wajib rifegau. Jadi, de' na iya manenna pangkaukenna Nabitta wajib maneng riakkaciri. Hadirin yang hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka sifatna siddi maelo urampengekki. Iyanaritu iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka sifatna kaminang makessing. De' nengka nafassalai sahabatna, narekko iyaro sahabatna papole seddi jama-jamang antara satu sahabat yang lain dengan sahabat yang lain, de' nengka nafassalai iyanaritu sahabatna. Tetapi dia selalu mencari solusi jalan keluar supaya tidak terjadi namanya pertengkaran di antara para sahabat. Iya, contoh ini, contoh ini. Parellu riala akkacoereng. Nasaba wita makkokkoe ri pallawangetta iye, boleh jadi daerah-daerah lain, misalnya terkait dengan ibadah. Biasa narekko iyaro seiman dan seislam, berbeda ibadah yang dia lakukan dengan ibadah yang kita lakukan, biasa napassalaki. Nasessalako. Apalagi kalau dia mengatakan apa yang Anda lakukan itu bid'ah, tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah. Padahal kita tahu bahwa perbedaan itu sebenarnya adalah sunatullah. Perbedaan dalam kehidupan kita ini merupakan fenomena yang lahir dan berkepanjangan sepanjang sejarah umat Islam. Tetapi perbedaan-perbedaan itu masih bisa ditoleransi oleh Rasulullah. Saya berikan contoh. Nabitta perlu diacuin ini. Dia nggak ada masalah. Contoh terkait dengan salat witir tadi. Engka iyaro sahabatna Nabitta riaseng Abu Bakar. Iyanatu massempajang witir yolo nappa matinro. Engka to sahabatna Nabitta ritella Umar bin Khattab. Iyanaritu matinro yolo nainappa massempajang witir. Kan iyaro biasa dipaham makkeda sempajang witir e pattutu'na sininna sempajang. Lalu permasalahan ini diperhadapkan kepada Rasulullah. Iya, masalah antara Umar bin Khattab dengan Abu Bakar. Iya, masalah ritiwi lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga jawabanna Nabitta? Ternyata degaga napasala. Iyaro naseng Abu Bakar mabbitiri iyolo nainappa matinro karena memang umurnya lebih tua. Itu karena kehati-hatianna. Manini, yakkammani de' nabbitiri na matinro, matteru na de' nanoto mabbitiri. Karena dia mengatakan bahwa witir itu sangat mulia. Iya tosi Umar bin Khattab, napasala ke Nabitta de'. Tetapi dia mencari solusi, jalan keluar. Makkeda iyaro Umar bin Khattab, nasaba dia yakin bahwa sebentar setelah tidur, pasti dia bangun melaksanakan salat witir. Apa yang bisa kita pahami? Ternyata iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam ampe kedua degaga napasala. Semuanya benar. Yang ini makkokkoe, ko sisala sibawa ibadah-ibadah yang kita lakukan, mereka tidak segan mengatakan bahwa Anda adalah melaksanakan namanya bid'ah. Apa yang Anda lakukan itu adalah hal yang tidak benar. Bahkan yang paling meruncing, mereka tidak segan-segan mengatakan bahwa Anda adalah kafir. Ini banyak kita lihat sekarang ini. Mari kita mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Degaga napasala. Hampir semua perbuatan-perbuatan yang dilakukan oleh para sahabatnya yang kelihatannya kontradiktif, justru Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memberikan solusi. Ini adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya makkokkoe mega na rilolongeng masigi, iya ko Sengkang, iya ko Sengkang. Ko Sengkang mega na rilolongeng masigi. De'na namelo majjama ko pura massempajang. Melo majjama. Melo majjama. Pa iyaro naseng narekko majjama ko pura massempajang, de'gaga dallelena, de'gaga hadisena. Jadi saya berusaha mencari. Usappa iyaro dallelena makkedae, narekko to pura massempajang majjamaki, de' to gaga. Maka cocok apa iya napigau tadi? Sinnana tidak amparaki. Makanya majjama. Sebab de'gaga dallelena. Tetapi ternyata setelah itu kami mencoba mencari, melansir Hadis yang berbicara tentang berjabat tangan sesudah salat, secara khusus, secara tekstual, itu sesungguhnya kita tidak dapatkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dalil secara umum justru Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yaftariqa." De' koromai dua selleng siruntu pada oroanena iya dua, nainappa majjama, sangadinna riaddampengengngi dosana riolo temmassaranna iyaro to majjama. Jadi itu kessinna narekko to majjama naseng Nabitta. Aga kessinna? De'pa to massara iyaro to majjama e, naddampengenni dosata Puang Allah Ta'ala. Dari hadis ini sifatnya umum, makkeda dapat dipahami, de'na magaga majjamaki narekko pura massempajang, de'na magaga majjamaki sebelum salat, de'to na magaga majjamaki ketika kita bertemu saudara-saudara kita di jalan sekalipun, de'na magaga to majjama. Inilah dalil yang berbicara tentang atau menjelaskan tentang berjabat tangan. Nasaba iyaro wita perkembangannya ya, ko Sengkang kan mappakaro. Puraka iya massempajang asara seddi masigi, gilika melo majjama, na dattangi limang, de'na melo majjama. Maka jana pacekko. Ya kan? Tapi apa artinya? De'na wedding kita dipassala tau. Iyaro de'na melo majjama, idi to majjama e aja tapassali iyaro de'na melo majjama. Iya tosi idi de' to majjama, aja tapassali to engka melo majjama. Karena boleh jadi kedua-duanya punya dasar, punya dalil masing-masing. Kemana dalilnya? Tapi iya kalau bawa to mappakkoe, samanna alena minasa setuju alena. Ini selamanya ki. Alena bawa setuju, alena bawa tama suruga, ini rana kemana tawata? Jama-jama to ini. Ini yang saya lihat fenomena yang terjadi di tengah-tengah kita ini. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangsana iyewe, dia mencari solusi supaya dia gaga sipangewa. Pakketto-ketto ya ro, atau enggak? Tapi ko Bone de' to gaga. Gaga apa? Apa mi? Sitongeng-tongenna, iya to Bone mato. Idi to Bone to, tapi de' to sikampong. Iya, kue kampung kue Kajuara, cak. Cak ware. Ya, tapi tolong ke Sengkang mappammula SD, kelas 5 mupa SD lettu ya, so. De' nengka sala Sengkang. Ya, de' nengka sala Sengkang. Jadi pada-pada de' nengka naseng pole Sengkang, de' to nasala, tuju mato. Nasaba pole Sengkang memang kan. Tapi sebenarnya saya juga adalah to Bone, to Bone. Jadi pole Kajuara. Pole de' to gaga sala ko Kajuara. Manorang limbangeng lo Cakeware ro. Ko kana koro kampong Beccu, biasa Kajuara. Iya naro kampongku. Jadi pada-pada kita Bone, de' to sikampong. Nah, jadi ini perlu kita perhatikan. De' na melo-melo doang secara berjamaah. De' na melo makka imanna ketika berdoa. Dengan alasan bahwa itu tidak ada dalilnya. Coba mari kita membuka sebuah literatur Islam di dalam satu kitab namanya Al-Mustadrak yang dikarang oleh Al-Hakim. Di situ dijelaskan bahwa la yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'minu sa'iruhum illa ajabahumullah. De' naddeppungeng siaga egana to maddeppungeng. Pada-padanna idi engka ri lalenna iya onrongnge. Bahkan berkumpul di dalam satu majelis taklim. Fayad'u ba'duhum. Saisanna mennanro mello doang. Wa yu'minu sa'iruhum. Nenniya iya manenna makkami makkeda amin, amin, amin. Illa ajabahumullah. Sangadinna paddoangenna ritarima ri Puang Allah Ta'ala. Itu kessinna narekko mello doangngi secara berjamaah. Tetapi kembali lagi, makkeda ko engka to de' namelo mello doa secara berjamaah, biasanya eko Sengkang witaro, eko loki mello doang, terutama imangnge, loni mello doang, alena monroi ko jiji pammulangnge, mello doang matu pa imang tettosi, langsung messu. Padahal iyaro akhlakna Nabitta mo de' to mello doang tudani. Nasaba aja to majjulette-julette yolona tau, ini bahagian daripada akhlak. Kasami to apa samana na pita-pita. Pita-pita pada alena jiji pertama nonroi. Lo mello doang pa imang secara berjamaah tettong, nappa langsung masuk masjid. De' itu dipassala bangsana. Silakan. Aja tapassala. Kemudian mello doang makkai limanna. De' namelo makkai limanna. Nasa de' gaga, de' gaga nasa hadis na mello doang diangkat. Iya rakka lima. Makkeda kaingnge makkeda de' gaga. Memang de' gaga, Pak, de' muruntui. De' muruntui. Ada sebuah buku namanya Taisir fi Mustalahil Hadis yang dikarang oleh Ad-Doktor Mahmud Tahan. Di situ dijelaskan bahwa engka 100 hadis, engka 100 hadis. Iyanaritu menjelaskan tentang doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Nabi mengangkat tangannya ketika berdoa. Tetapi iyaro 100 hadis, iyanaritu pada masalah perkara yang berbeda. Misal, iyaro Nabitta ketika engka yaseng salat istisqa, itu Nabi mengangkat tangannya. Dan itu pernah dilakukan ketika Nabi berada di Madinah. Ada satu masjid namanya Masjid Ghamamah. Jadi iyaro biasa menre haji, menre umrah, di situlah sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat istisqa dan mengangkat tangannya. Masjid Ghamamah. Apa artinya Ghamamah? Marellu mendung. Di situ minta doa, berarti ada. Dan waktu-waktu yang lain, perkara-perkara yang lain. Setelah dikumpul dari 100 hadis ini, dari berbagai jalur, maka disimpulkan bahwa berdoa secara berjamaah dan sekaligus mengangkat tangan ketika berdoa, itu hadisnya adalah hadis mutawatir. Aga yaseng hadis mutawatir? Bennengnge engka hadis wedding ripappada-pada kedudukannya sibawa Al-Quran, maka inilah hadis yang dimaksudkan ialah hadis mutawatir. Ini masalah-masalah yang kita hadapi saat sekarang. Jadi ko iya, makkeda aja tetap masalah. Pada itu ni iyaro, pada engka melo difigau. Engka to kasus iye. Nasengngi de'na sesempajangnge narekko massempajangki de' ipasigesse salangkae sibawa salangkanna iyaro tauwe. De' nasesempajangnge ko de' ipasigaru aja yawa. Kan engka tau massempajang koro, oke, Allahu Akbar, engka dittama nagaru aja yawa. Magi nagaru, naseng de' nassa, ko de' ipasideppei aja sibawa aja. De' ipasideppei salangkae pada salangka. Padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis itu dijelaskan, "Aqimu sufufakum fa inni ara min wara'i zahri, kana ahaduna yalziqu mankibahu bi mankibihi wa qadamahu bi qadamihi." Iyana hadisnya tentang merapatkan bahu dan kaki. Sehingga ada di antara kita bahwa ketika kita tidak menempelkan antara bahu dengan bahu, kaki dengan kaki, salat itu tidak sah. Padahal kalau ditelusuri hadisnya ternyata, makkedami maparentana Nabi, "Aqimu sufufakum." Paleppui jijimu. Paleppui jijimu. Jadi, ya, kalau sempajang pakessing jiji, itu perintah dari Nabi. Jadi, apalagi giling imangnge. Giling imangnge makkeda tapaleppui jijita. Jadi, iyaro idi engka massempajang, ya, munrinna imangnge pakessingi. Jadi, iyaro narekko makmukki, aja taccapa-capa, munrinna imangnge onroi. Pammega to tau, wah, napuji ladde munrinna imangnge, padahal sitongeng-tongenna, iyaro ko munrinna imangnge siapki menjadi naib. Hingga namisseng imangnge lari, idi tu sulle, idi selle. Jadi, nawedding iyaro munrinna imangnge makessi-kessi bacana. Makessi-kessi bacana. Iyaro perlu dipahaman. Jadi, makanya Nabitta, "Aqimu sufufakum." Paleppui jiji. Magi naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Fa inni ara min wara'i zahri," majeppu iya mitako pole munri. Itu salah satu keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Narekko massempajang mangolorei, iyakiya iyaro alekke'na nitamana tau engkae ri munrina. Iyana saba' wettunna iya napoada hadis, kana ahaduna. Engka salah seuwana sahabat, dan di dalam hadis itu tidak dijelaskan siapa namanya. Tetapi ternyata di belakang Rasulullah pada saat itu, Rasul paleppui jijie, sudah ada Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali, dan sahabat-sahabat yang lain, termasuk kana ahaduna, salah seuwana. Yalziqu mankibihi, napasideppe salangkanna nennia pasideppe ajena. Ini hanya salah seorang saja. Berarti narekko maega sahabat, de' napasideppei salangkanna, maka salatnya itu tetap sah. De' selesai makkeda. Jadi engka tu iyaro narekko massempajang rangka, ya. Rangka iyaro ajena, napasideppe maneng ajena, itu juga tidak salah. Jadi aja na tasi cella-cella, Pak, pada selleng manekki. Tapi iyaro bawang alena, sekali lagi, alena bawang setuju, masa inilah sesuai dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ya, hadirin yang berbahagia, perlu dipaham. Pertanyaannya kemudian, magi sababna, terutama dalam praktek-praktek ibadah itu, sering terjadi perbedaan-perbedaan kontradiktif di dalam memaknai sebuah hadis Nabi. Praktek-praktek ibadah biasa sisala sibawa praktek ibadah engkae napigau selessuretta. Pertama, nasaba iyaro haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya engkae natarima sahabat e, sahabat yang berbeda, tempat yang berbeda, waktu yang berbeda. Beri contoh. Narekko to majjenne, narekko to majjenne, iya. To majjenne ki biasa ibissai iyaro jarie wekka siseng. Biasa to iruntu nabissai jarinna dan semua anggota wudu wekka dua. Biasa to iruntu nabissai jarinna wekka tellu dan semua anggota wudu. Pertanyaannya adalah, iyagana tuju? Iyagaro sisengnge, iyagaro wekka dua, iyagaro wekka tellu? Nah, ternyata iya hadis setelah ditelusuri, semuanya mempunyai kekuatan yang sama dalam artian adalah hadis sahih. Hadis sahih. Jadi, memang ini matur, makkeda iyaro sisengnge, engka sahabatna Nabitta riaseng Ibnu Abbas. Sappusenna to Nabitta. Iyaro biasa menre umrah, engka tu kuburu'na ri Taif. Iyaro biasa lokka Taif, engka kuburu'na ko Taif, ya kurang lebih 2 jam kita sampai di sana. Iyanaro Ibnu Abbas, sappusenna Nabitta, iyanaritu biasa nita Nabitta narekko majjenne, sisemmi nabissai semua anggota wudu. Kemudian yang kedua, engka to sahabat riaseng Ibnu Umar, iya to siro biasa naita, iyanaritu wekka dua. Engka to sahabat riaseng Utsman, iyaro biasa nita, iyanaritu wekka tellu. Jadi, de' gaga salah. Magi nasaba iyaro sahabat tarima hadis, sahabat yang berbeda, waktu yang berbeda, tempat yang berbeda, maka pasti terjadi perbedaan. Itu sebabnya terjadi perbedaan-perbedaan seperti itu. Tetapi tentu ada solusinya, ada cara menyelesaikan jika terjadi kontradiktif, terutama dalam hal masalah ibadah. Pertama, iyaro narekko siseng bissai, hukumna wajib. Jadi narekko to majjenne, siseng bissai wajib. Narekko wekka dua, hukumna sunnah. Berarti lolongekki wajib, lolongekki sunnah. Narekko wekka tellu, iyanaritu sempurna itmam namanya. Jadi idi meni pile, siseng ga, wekka dua ga, wekka tellu. Ko loki lolongeng manengngi, tapegau'ni wekka tellu. Itulah sebabnya terjadi perbedaan. Karena periwayatan, penerimaan hadis sahabat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada sahabat yang berbeda, waktu yang berbeda, dan tempat yang berbeda. Kemudian, contoh kedua. Biasa ki mita tau narekko mallifa'i, massulara' tengngana gitina. Iyako ko de' gaga mita koe. Tapi ko sengka engka. Ternyata saya telusuri dari hadis Abu Dzar. Engka hadisna. Jadi aja tapassala iyaro to engkae massulara' mallifa' tengngana gitina atau di atas mata kaki. Nasaba makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Salasatun la yukallimuhumullahu yaumal qiyamah, wa la yanzuru ilaihim, wa la yuzakkihim, wa lahum adzabun alim." Engka tellu golongan, de'na riewa aga matu ri Puang Allah Ta'ala, esso ri munri. Nennia de'to ritangngai nasaba attanna akkamase, nennia de'to ritarimai iyanatu parellau doanna. Kemudian ricallai matu esso ri munri Puang Allah Ta'ala nasaba paccalla mappepeddi. Mega iyaro al-musbil, iyanatu to engka pake pakeang yawana kacing-kacinna. Jadi ko engka to pake pakeang yawana kacing-kacinna, ranaka tawata. Ranaka. Iya berdasarkan hadis e. Jadi iyanatu sababna narekko engka saudara-saudara kita memakai pakaian di atas mata kaki, bahkan di tengah betisnya, itu juga jangan kita salahkan. Kemudian coba kita lihat, tapi de' nawedding bayang ketenningnge. Kita harus melihat hadis yang lain. Karena hadis yang satu dengan hadis yang lain biasanya itu saling berhubungan. Kalau hadis yang diterima dari Umar, dari, ya, Umar, Ibn Umar, kemudian Abu Hurairah, sahabatna Nabitta, de'to nappakkoro makkeda, "La yanzurullahu yaumal qiyamati man jarra thaubahu khuyala." De'na ritangnga matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, iyanatu to pake pakeang khuyala ri gau engkana takabboro. Jadi akkattana bettuanna, narekko engka to pake pakeang yawana kacing-kacinna cedde, assaleng de'to natakabboro, dia pamer, dia tidak sombong, maka boleh saja. Akkoni monro biasa sipangewa tauwe. Iyaro nasengngi alena makkeda de' suruga maneng tawana iye, ranaka tawana iye, iko suruga tawamu. Kenapa? Karena ini berdasarkan hadis Nabi. Kemudian yang terakhir, magi sababna terjadi perbedaan-perbedaan seperti itu? Karena di dalam Al-Quranul Karim engka dua tawang iyaro ayat. Engka yaseng ayat muhkam, kemudian yang kedua ada namanya ayat mutasyabih. Ada yaseng ayat muhkam, ayat itu sudah ada penjelasannya lewat ayat-ayat yang lain, itu sudah jelas. Tetapi engka to riaseng ayat mutasyabih, ayat massalalu, de'na rifahang narekko ditafsirkan. Nah, ketika ulama menafsirkan ayat-ayat mutasyabih, de'e namanessa penjelasanna, maka pasti terjadi perbedaan penafsiran. Warekki contoh. Iya biasa maneng kalinga. Engka potonganna ri lalenna aya'e, "Aw lamastumun nisa." Jadi narekko iyaro seddie oroane makkunrai pura majjenne nasigessa. Aga ero baca rugina atau sigessa? Ya? Ya, sigeru. Ya, jadi saya ini dipengaruhi dari bahasa Sengka ya, sigessa. Jadi narekko sigessa, lamastumun nisa. Puraki majjenne, idi oroane, nennia makkunraie. Sigessaki, sigeruki sibawa lawan jenis, kulit dengan kulit. Makkedai penafsiranna Abu Hanifah, narekko tennia toiya